Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg ib tsoom nkauj muam nraug nus uas nej tau pom ntawm no yog Theem Xyooj zaj movie tawm tshiab uas qhuav ua los ntawm 2018 no. Yog nej leej twg xav pom, xav saib, xav pab txhawb Theem Xyooj, nco ntsoov txhawb nco qab nrog Theem Xyooj đăng ký los yog xauj nws cov video. Tom qab no txawm tias peb ua tsis tau zoo los thov nej cov niam txiv kwv tij neej tsa, cov nkauj cov muam, cov kwv tij nej zam lub txim pub rau peb thiab. Peb zaj nkauj no peb tsuas ua los tso YouTube no sib saib xwb. Es nyob zoo ua tsaug rau nej sawv daws nawb.